Pa mi ta konta e kontenido i mi a bisa e kontenido ta un repetishon, un rekordatorio riba e kuater rekomendashonnan ku nan a hasi pa eseinan bin ampliamente trobe den diskushon. Pasobra e kolegio ei den su konseho ku el a duna desèmber a trese esakinan dilanti i ta konsiderá nan parti di e fundamento di e presupuesto 2014, 2015. E promé rekomendashon ta i ta algu ku a yega trese dilanti kaba ku pa nos ta un tiki imposibel pa kumpli kuné, ta ku nan ta konsehá nos pa evaluá, konsiderá introdukshon di un solidariteitsheffing. I mi a trese dilanti ku wetando e reforma fiskal ku mi ta bezig kuné, pero tambe e rekursonan limitá legislativo ta difísil pa riba término korto asina nos bai konsiderá e introdukshon di un solidariteitsheffing. E rekomendashon number dos ta kaminda ku nan ta konsehá nos pa eliminá e faktornan ku ta kousa e oumento outomátiko den e gastunan di personal. Muy partikular esei ta toka e periodiknan anual ku e empleadonan di gobièrnu ta haña. Mi a deliberá un rato ayer riba djega bisando ku dus e departamento di derecho di rekurso humano ta trahando riba un maneho nobo, e konseptonan ya ta saliendo kaminda ku e sistema di e outomatismonan ei bèrdat ta bai kambia, kaminda ku periodiknan lo bai wòrdu duná den futuro a base di bo prestashon, a base di loke ku bo input ta den bo funshonamentu i no ke ta outomátikamente manera e ta tika awor aki. E di tres rekomendashon ku nan a bole trese bou nos atenshon ta e 24 desishonnan ku a wòrdu tumá 25 di ougùstùs aña pasá dor di Konseho di Minister ku ta forma e base pa e maneho pa yega na un presupuesto balansá 2017-18, manera ku e kolegio tambe a konsehá aña pasá despues ku nan a haña e petishon a base di instrukshon di parti di señor gobernador. I e desishonnan ei un parti grandi di nan kaba ta den ehekushon òf asta a wòrdu ehekutá kaba. Por ehèmpel e reforma di AOV, e reforma di pensioenfonds, di e pensioenregeling. I algun di e restonan ta den ehekushon ainda i tin un par ku mester bin den ehekushon ainda. I muy en partikular e último ei nan a pidi pa konkretisá mas e kon e trayektoria lo ta bai ta, e ki ora nan ta bini den ehekushon, kon nan ta bai bini den ehekushon i ki ta e status di nan awor aki pa loke ta trata nan bai dus den na vigor. Algun di nan, mi a splika ayera tambe, no tin efekto den e aña aki, pero ta desishonnan ku mester bai na vigor 2016 òf asta 2017. Pero en todo kaso ta asina ku naturalmente durante e tratamentu públiko di e presupuesto 2015 nos lo bai elaborá profundamente i ampliamente riba e aspekto aki. E di kuater rekomendashon ta e pasonan pa mehorá e maneho atministrativo di nos finansasnan. Esei ta algu tambe ku nos ta trahando riba djele. Naturalmente mi no por hasiel di un dia pa otro. E ta rekerí hopi rekurso humano, e ta rekerí tambe invershonnan den programatura, etsetera. Pero en todo kaso ta asina ku nos ta den e proseso pa en bèrdat yega na un mehorashon, na un upgrading di e atministrashon finansiero aki. Esei mi a splika tambe den un karta ku resientemente mi a manda Parlamento kaminda ku mi a duna un impreshon kiko di trayekto ku nos tin premirá pa kana den e tempu benidero i te pasonan kaba ku nos a tuma i unda ku na ki momento nos ta kere ku nos ta yega na un nivel kaminda ku nos por bisa bèrdat ku e atministrativo finansiero di nos finansias ta na un mihó grado i esei ta nesesario tambe pasobra un di e kosnan ku eigenlijk nos ta falta tur dia ta e sistema, nos tin un dashboard kaminda ku bo ta haña regularmente, por ehempel semanalmente bo ta haña bo datosnan. Ku ta duna bo indikashon kon bo ehekushon di bo presupuesto ta bayendo. I bo mester tin esei pa bo por manehá bo bo ehekushon di bo presupuesto mas mas efektivo. Si kada bes bo ta haña bo bo raportahenan despues di un, dos, tres luna pa motibu ku nos no tin e sistema, nos no tin e rekursonan pa pa prosesá eseinan mas mas lihé, bo ta keda yora e bèrdat ku un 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 inefektividat den bo maneho pa loke ta trata e ehekushon di bo di bo presupuesto y esey ta sumamente importante tambe pa nos tin mas lihe posibel den den nos departamento di finanzas y ta algo tambe cu mi a yega di pidi Hulanda dos bia caba eigenlijk nan support nan aporte pa duna nos tanto experticio como e e recursonan temporal pa nos por haci un dos tres paso adelante, pero te ainda esey no a wordo honra. I mi ta spera tòg ku pronto nos por konta ku nos por haña e aporte ei di parti Hulanda tambe ku asina ei nos por tin un sistema administrativo finansiero mas mas adekuado i mas apto ku nos tin te ku awor aki.